Merhabalar, merhabalar. 20 Ekim Pazartesi öğlen vaktinden hepinize selamlar. Hoş geliyorsunuz. Gelin katılın. Güzel bir canlı yayın yapalım istiyorum. Zaten ben muayenehanedeyim. Normalde hasta bakıyor olmam lazım şu an. Ama hastanın annesinin acil bir iş çıkmış. Boşluk olmuş. Ben de tam da mevsimin böyle sıkıntılı ve sürekli bana sorulan önemli bir kısmını sizinle paylaşayım istedim. Canlı yayına oldu da devam edemediniz. Hiç endişe etmeyin, ben bunu kaydedeceğim inşallah. Ve belki Instagram'da değil ama YouTube kanalında yayınlarım. Ama bu günün konusu birazcık böyle bebekli evlerin veya kreşte, anaokulda çocuğu olan evlerin sıkıntılı bir konusudur. Burun tıkanıklığı ve öksürükler, mevsim geldi. Okullar başladı, yoğunluklar. Bütün çocuklar birbirine giriyor. Öğretmenler, çocuklar, evde aile bireyleri hasta oluyor. Tıkanık burunlarda sıkıntıya sebep olabiliyor. Şimdi öncelikle yeni doğan bebeği olan, küçük bebeği olan aileler varsa önce oradan bir başlamak istiyorum. Çünkü küçük bebeklerin zaten burnu tıkanmaya çok müsait olur. Minnacık bir burunları var. Bazen içeride küçük devyasyonları var. Bazen içeride böyle konkalarda şişlikler oluyor. İçerisi ödemli oluyor. O zaman ne görüyorsunuz siz? Nefes alamayan bebekler görüyorsunuz. Veyahut da böyle nefes alırken diye sesler duyuyorsunuz. Hemen temizlemek istiyorsunuz. Şimdi hemen temizleyeceğiz mi onu bir konuşalım. Şöyle efendim. Şimdi ben böyle bir yerime yerleşeyim. Koltuğuma. Ondan sonra şimdi küçük bebekler varsa, küçük bebeklerin bir özelliği var. Emiyorlar. Anneyi emiyorlar. Burundan da nefes alıyorlar. Burun bizim solunum organımız. Ağzımız değil. O yüzden bütün işi burnumuzla yapıyoruz. Bu burun küçük bebeklerde birazcık daha kolay tıkanabildiği için nefes alıp aynı zamanda da anneyi emme ya da biberonu emme işlemini yapamayıp şöyle bir şey yapabiliyor diye kendini çekebiliyor geri. Veya emzik veriyorsunuz, emziği tutamıyor. Çünkü yine burnundan nefes alamıyor, ağzından almak istiyor. O yüzden mümkün olduğu kadar yapmanızı istediğimiz şey gözlemlemek. Eğer küçük bir bebek nefes alamıyor, memeyi bırakıyor, biberonu tutamıyor veyahut da emziği tutamıyorsa o zaman o burnun açılması lazım. Şimdi burnun açılması lazım. Küçük bebeklerde nasıl yapıyoruz? Serum fizyolojik ya da okyanus sularını işte 5 mililitrelik enjektöre çekiyoruz. Ucuna bir aparat takıyoruz ya da bazen takmıyoruz. Bebeğimiz böyle yan yatırıyoruz. Göstereyim size. Yani elimde de bebek yok ama ne var? Bir tane burun var. Bebeğinize oturur pozisyonda ise, eğer bebeğiniz daha büyükse, 4 aydan büyük oturur pozisyondaysa şu pozisyonda aynada da bakarak yapabilirsiniz. Enjektörle yaparsınız. Bebeğin böyle boynu öne doğru olur. Bir taraftan girer, bir taraftan çıkar. Yani oturabilen, 4 ayın üstünde elinizde oturabilen, size doğru dayanabilen bir bebeğe bunu yapabilirsiniz. Enjektörle burnundan verdiniz, diğer taraftan çıktı. 5 mililitre falan işinize yarar yapabilirsiniz. Fakat bu oturabilen bir bebek değilse, bu bir yeni doğansa ne yapmanız lazım? Bebeğinizi yatırmanız lazım. Hatta mümkünse böyle biraz meyilli, yani yere paralel değil, kafa yukarıda olacak şekilde ve mümkünse yan çeviriyor olmanız lazım. Ve yan çevirdiğinizde üstte kalan burun deliğinden enjektörle serum fizyolojiyi verdiğinizde hop o gidecek, öbür taraftan boşalacak. Kafa böyle paralel değil ya yere, hafif yukarı doğru olduğunda arkaya doğru kaçma ihtimali de az olacak. Yani bebeğin ayına göre, bebeğin durumuna göre, otur olup olmadığına göre bile ne değişecek? Çocuğunuza verdiğiniz bu serum fizyolojik değişecek. Ha bir de şunu söyleyeyim, bebeklerin ayı ilerledikçe, yani işte 4 ayın üstünde dedim ya, işte 5 ay, 6 ay, 7 ay, 8 ay, hatta 1 yaşın üstü zaten böyle enjektörü falan da kabul etmeyebilir. Bu birazcık bebekleri rahatsız edebilir. O zaman ne yapacağız? Böyle puf puf bastığımız, bakayım şuralarda var mı? Bir tane aileye göstermek için almıştım ama bulamadım şimdi. Dur, öbür odada kaldı büyük ihtimalle. Hani böyle pıst pıst diye sıktığımız, ne bileyim, isim söyleyeceğim mecburen, burun açma şeyleri var ya, Otrivin gibi spreyler. Hani onları bastığınızda mekanik olarak atıyor ya. Onun gibi atan serum fizyolojikler var. Onlardan alabilirsiniz. Gazlı olanlar var hocam, alayım mı? Ya çocuğunuz ondan rahatsız olmuyorsa onu da alabilirsiniz. Ben pek kendi çocuklarımda onları kullanamadım. Çünkü gazla çok yüksek bir seviyede
püskürttüğü için çocuk ondan mutsuz oluyordu. Yani bir türlü mücadele ediyorduk, sürekli yapamıyorduk. Bir türlü mutlu olamadık biz ondan. O yüzden ben genelde böyle mekanik atanları da hastalarıma öneriyorum, aklınızda olsun. Peki peşinden aspiratör yapalım mı? Peşinden aspiratör yapalım mı? Güzel soru. Aspiratörleri de şöyle söyleyeyim. Elimin altında varsa hemen göstereyim dedim de. Peşinden aspiratör yapabilirsiniz. Aspiratörlerin olayı şudur. Bebek eğer kendisi atamazsa, çocuğunuz eğer kendisi atamazsa, büyük yaş grubu, yani büyük dediğim işte bir yaşın üstünde ama sümkürmeyi bilmiyor ama içerisi çok dolu, hapşurmadı, öksürmedi, içeride volüm var, çocuk bir türlü rahatlayamıyor, aspiratörle rahatlatabilirsiniz. Bir puar dediklerimiz var. Şöyle bir hacimli bir şeydir. Sıkarsınız, çocuğu burnuna koyarsınız, çektiğinizde negatif basınçla çeker. Bunu Amerika'da, Avrupa'da falan sık kullanıyorlar. Puar kullanabilirsiniz. Bizde o kadar sık değil. Bizde genelde aspiratörler daha sık. Onun da böyle ucu var. Bir diğer ucu da size doğru geliyor. Diye çekiyorsunuz. Diye sümüğü indir veriyor. Şık diye sümüğü indir veriyor. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Fakat bunu ve serum fizyolojikle temizlemeyi ben size her gün önermeyeceğim. Şimdi oraya gelelim. Bazen aileler diyor ki hocam diyor, ben çocuğun burnundan fısır fısır ses geliyor, her gün temizliyorum, doğru mu yapıyorum? Eğer çocuğunuz rahatlıkla nefes alıp burnundan nefes alıp sizi de emebiliyorsa, o demin ilk başta bahsettiğim bulgular yoksa, vallahi çocuğun sürekli temizleyin, sürekli çektirin, ben istemiyorum. Şöyle de düşünebilirsiniz. Şimdi bizim mikrobiyotamız var ya, hani herkes bunu nerede biliyor? Bağırsak sistemimizde var. İyi mikroplar var, oranın dengesini buluyorlar. Çok güzel de o iyi mikroplar vücudumuzun neredeyse her yerinde var. Yani sizin burnunuzun içerisinde de, boğazınızda da aslında bizim için iyi olan mikroplar var. Ve biz eğer çok ciddi bir sıkıntı yoksa, çocuğun dışarı atmakta çok zorlandığı bir balgamı, sümüğü yoksa ve sürekli serum fizyolojik verip sürekli çektirirsek, aslında biz oradaki iyi mikropları da biraz alıyor olabiliriz. O yüzden, o sebepten ben size açıkçası her gün temizlik yapın demem. Ama çocuk çok zorlanıyorsa, ama çocuğun burnu çok doldu, arkaya akıyor, özellikle de geniz akıntısı yapıyor, geceleri çok zorlanıyoruz, lütfen temizlik yapın. Onu net söylüyorum. Aspiratörlerle ilgili bir şey söyleyeceğim. Şu diye ağızdan çekmeli aspiratörünüz varsa, bir de diğer çeşitleri var, işte makineye takılanı var, kendisi makine şeklinde olup negatif basınçta çekileni var. Farklı türleri kullanabiliyorsunuz. Ben bunu biliyorsunuz, pek marka vermeyi de sevmiyorum. Ama değişik ürünleri arkadaşlarınızdan öğrendiğiniz güzel. İşte burada da bana soruyorlar, ailelere söylüyorum. Evet, güzel, kullanabilirsiniz. Ama basit olanı, hani böyle burnuna koydunuz, burada bir filtresi var. Ucu da ağzına aldınız, çocuğun burnuna koydunuz, ucu da ağzına aldınız diye çektiniz. Burada bir şeye dikkat edin sevgili anneler, babalar. Kim bunu çekiyorsa orada evet sümük, oradaki filtreye takılıyor uca. Onu atıyorsunuz belki ama mikroplar da size doğru geliyor. O yüzden anne baba arasında özellikle ciğerleri birazcık daha hassas olan birileri varsa, yani mesela diyebilirsiniz ki hocam ben en ufak şeyde hemen öksürürüm, hemen ciğerime iner. Yani mümkünse böyle bir şey kullanmayın da makinalı olanından kullanın. Ya da evde bu varsa belki bunu eşiniz yapabilir. Çünkü inanın size de gelir. Yani ben biliyorum, çocuklarımın burnunu hep ben temizlediğim için ben bir de zaten çocuk doktoruyum, sürekli mikrop alıyorum. Bir de o aspiratörden onu çekiyorum. Ben perişan olurdum yani. O yüzden aynı perişanlığı siz yaşayın istemem açıkçası. Evde kimin immün sistemi daha sağlamsa o da çekebilir. Aklınızda olsun. Şimdi biz burada tabii bir şeyden bahsedeceğiz. Bu burun tıkanıklığını arttıran bazı etkenler var. O da nedir? Ben Ankara'da yaşıyorum. Benim gibi eğer böyle kuru yerde yaşayan ve özellikle de ısıtıcıların çalışmasıyla beraber evi kuru olanlar varsa lütfen evinizin nemine bir bakın. Hani böyle mesela biz burada hastalarımıza işte göstermek için odanın sıcaklığını bilelim, böyle sıcaklık ölçerimiz var. Bunda nem ölçer yok. Ama çok rahat bir teknoloji marketten, bir bebek mağazasından nem ölçer alabilirsiniz. Bizimki gibi kuru yerde yaşayan biriyseniz çocuğunuzun da burnu bu kuruluktan nasibini alabilir, kanayabilir. Kuru sümükler olup onu çıkarmakta zorluk yaşayabilirsiniz. Geceleri hırıltılı uyuyabilir. Ama bunda da bir şey söyleyeceğim. Şimdi diyelim çocuğunuzun yatağı burada.
Çocuğun burada güzel güzel yatıyor, uyuyor. Sizin ölçüm aletiniz de odanın diğer yerinde. Yani o zaman siz o çocuğunuzun burnunun neyi aldığını bilmiyorsunuz. Bunu niçin söylüyorum? Özellikle biz odada nem aleti kullanıyoruz hocam diyenler için söylüyorum. Çünkü nem aleti bir yerlerde çalışıyor. Nem ölçer de ona yakın nemi ölçüyor. Fakat çocuğunuzun yanında nem ölçülmüyor. Lütfen çocuğunuzun yanında, yani daha doğrusu çocuğunuzun ortamı neresiyse işte yatağın içine falan koyun. Öyle nem ölçün, oldu mu? Peki bunun iyisi nedir? 40 ila 55 arası iyi nem değerleridir. Bazı ailelerimiz diyebilir ki oho bizimki daha fazla, deniz kenarında olanların daha fazladır. Onların zaten bir nem ölçmeye de ihtiyaçları olmadığı gibi nemi azaltıcı, nem tutucu makinelere de ihtiyacı olabilir. Ama ben şimdi bir Ankaralı olarak konuşayım. Ankara'nın göbeğinde biz nemsiz kalıyoruz. Çocuklarımız bundan dolayı da etkilenebiliyor. İç Anadolu bölgesindeki herkes bir nemi ölçsün derim, deniz kenarında olanlar dışında. Başka neler burun tıkanıklığı yapıyor? Viral enfeksiyonların kendileri. Bu mevsimde ne var? Şu an RSV'ler var. Kreşlerde RSV'lilerin kardeşleri biraz şanslı olur. Küçük bebek varsa evde. Onlar birazcık ciddi etkilenip bronşiyolite dönebiliyorlar. O yüzden küçük çocukların, kreşe giden, anaokuluna giden çocukların küçük kardeşleri varsa bebeklere özellikle dikkat edin diyoruz. Ve alerjik durumlarda burun tıkanıklığı çok yapabiliyor. Özellikle ev tozu, akarları, maytlar, işte ya da çayır çimenler yine burun tıkanıklığı yapabilir, aklınızda olsun. Şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Öyle bir burun tıkanıklığı düşünün ki siz çılgın gibi buraları serum fizyolojikler, hatta burun açıcı spreyler yapıyorsunuz. Aspire ediyorsunuz. Hatta diyorsunuz ki ya verdiğim şey neredeyse gelmedi, yuttu mutlu ne oldu, buradan sümük falan gelmiyor. Ama bu çocuğun burnu tıkalı. O zaman neye bakacaksınız? Çocuğunuzun geniz eti tıkalı, ama geniz eti irileşmiş, büyümüş. O yüzden arka tarafta tıkanıklık yapmış olabilir mi? Buna bakmak lazım. Şimdi geniz eti tıkanıklığı nasıl anlaşılıyor? Ben size bir kısaca bir ipucu vereyim. Ben çocuk doktoruyum. Hocam geniz eti tıkalı mı? Bir bakar mısınız? Muayenede bu anlaşılır mı deseler bakamam. Çünkü ona muayene olarak kulak burun boğazcılar genelde 2 yöntemle, eski bir yöntem var. Toplam 3 yöntemle bakabiliyorlar. Ama ben bunu hikayeden anlıyorum. Mesela anne bana şunu diyor. Hocam hasta oldu bizim çocuk. Burnu çok tıkandı. Tamam. Ve horladı. Diye uyuyor. Çok güzel. Tamam. Ağzı açık uyuyor. Hatta dudakları da çok kuruyor. Bunlar genelde şişmiş geniz etini gösterir. Şimdi iyi de bizim çocuk hasta olunca zaten bunu yapar. Çocuğun hasta olduğunda bunu yapması geniz etinin de bu işe karıştığını gösterir ki bu çok normal. Burunda bir mikrop varsa geniz etini de şişirecektir. Bunda sıkıntı yok. Bu ne zaman sıkıntılı biliyor musunuz? Eğer çocuğunuz böyle bir durum yaşıyor, yani geniz eti kabarıyor, ediyor, çocuk iyicene böyle bir hıkırtılı, hukultulu oluyor ama hastalık bitti. Ne bekliyoruz biz? Geniz etinin küçülmesini bekliyoruz. Geniz eti küçülecek ve tıkadığı o burun arka boşluğunda tıkadığı alandan küçülerek artık rahat nefes almaya gitmeyi sağlayacak. Baktınız enfeksiyon bitti. 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta, 5 hafta yani sayıyorsunuz. Haftalar geçiyor ama sizin çocuğunuzun horlaması, etmesi geçmiyor. Sürekli ağzı açık uyuyor. Demin dediğim durumlar oluyor ve hatta daha aslında doktora hızlı götürecek şeyi söyleyeyim. Apne dediğimiz durum oluyor. Yani çocuğunuz nefes tutuyor. İşte o zaman sevgili anneler bize de değil, yani çocuk doktoruna da değil, çocukla deneyimi güzel olan bir KBB doktoruna gitmenizi öneririm. Bakın KBB'cilere çocuk hastayken gittiğiniz zaman şöyle bir şey olacak. Diyecekler ki size annesi iyileştiğinde gel. Şu an zaten burası enfeksiyonlu. Ben bunu pek göremem. Bunun yani geniz etini kontrol etmemi istiyorsan sen bana iyileştiğinde gel. İşte tekrar görelim. Ne zaman? Bir 4 hafta sonra falan görelim diyeceklerdir, aklınızda olsun. Çünkü bazen annelerimiz şey yapar, hızlı götüreyim ister. Sonuca ulaşmak için çok haklı. Ama eğer çocuğun tedavisi falan verilirse o sırada o tedaviyi uygulayıp ondan sonra kontrol için gitmeniz çok yerinde olacaktır. Şimdi bunu da söyledik. Bunun da yeri neymiş? Kulak, burun, boğaz, KBB doktorları. Onlar bazen işte böyle bakıyorlar. Fiber optikle, bazen de panoramikle, yani yandan, daha doğrusu panoramik değil, yandan bir geniz eti filmi çekiyorlar, bakıyorlar.
Bu tür tanı amaçlı tek kesitli filmlerden de korkmayın. Özellikle söylemek istiyorum. Çünkü oradaki alacağınız bir doz film sizin çocuğunuzun belki de çok kuvvetli antibiyotikleri, çok kuvvetli steroidleri kullanmasını engelleyecek. O yüzden çektirebilirsiniz. Şimdi o zaman bir şey daha var. Çok da uzun yapmayacağım canlı yayını. Hem kolay dinleyebilin beni diye hem de çalışan anneler öğle arasında dinler diye bu saatte olması da güzel oldu. Şimdi bir noktamız daha var, hemen onu söyleyeceğim. Odayı hangi sıcaklıkta tutalım? Vallahi şimdi bakın, benim muayene odam şu an 25 derece. Ama ben burada bebek ağırlıyorum. O yüzden burayı birazcık sıcak tutmaya çalışıyoruz. Küçük yeni doğan soyduğumuz için. Fakat sizin ev sıcaklığınızın aslında o kadar da yüksek olmamasını öneririz. Çünkü ne kadar sıcak burun o kadar kuruyor sevgili anneler babalar. 21, 22 derece, 23 derece iyi derecelerdir. Bu arada gelmişken ne olduğunu da söyleyelim. Göğüs önünden veya sırttaki iki kürek kemiğin arkasından elinizi sokarak çocuğunuzun iyi sıcaklıkta olup olmadığına eğer tereddüt ediyorsanız bakın. Çünkü burun açıkta kalıyor. Burun soğuk, el, ayak soğuk diye üşüdüğünü düşünüyor olabilirsiniz. Buralar dolaşımın iyi olmadığını ve sizi de birazcık şaşırtacak yerlerdir küçük bebeği olanlar için söylemiş olalım. Şimdi son olarak bir şey söylemek isterim. O da şu. Burun tıkanıklığına peki biz ne yapacağız? Değil mi? Şimdi bir, oda sıcaklığımız çok yüksek olmasın dedik. Tamam. 2, evimizin her tarafını nemlendiremeyebiliriz ama çocuğumuzun çok vakit geçirdiği, ya geceliğin bir yatıyor 10-12 saat uyuyor belki, değil mi? En azından gecenin uykusu sırasında uyku alanının iyi nemli olması, mümkünse bütün ev iyi nemli olsun, o ayrı zaten. 3, alerjik durumlar, enfeksiyon gibi durumlar varsa bunların tedavisi olsun ama bunların olmadığını düşünelim. Ama çocuğunuz hışır hışır, fıkır fıkır ve arkaya akıntısı var ve çocuk öksürmeye başladı. Bakın işte işin böyle müdahale etmelik kısmına geliyoruz. Eğer bir çocuk hani burnu bir açılıyor bir kapanıyor, tedbir aldıkça iyi oluyor. Fakat hocam bu çocuk iyice bir öksürmeye başladı dediğimiz noktada biz şuna bakıyoruz. Bu öksürük eğer burnunu biz iyi açamadık da arkaya doğru akıyor ve ondan dolayı öksürüyorsa biz buna zaten geniz akıntısı var. Çocuğun öksürüğü çok kuvvetli olmuş. Aman diyoruz bu öksürüğe bir bakalım diyoruz. Ne yapıyoruz? Doktorumuza götürüyoruz. Eğer çok bariz sıkıntı yok ya ben burnunu açıyorum. Çünkü bana mesaj da geldiğinde annelere ilk söylediğim şu oluyor. Annesi sen burnu tıkalıysa bir aç, öksürüğü değişiyor mu değişmiyor mu? Ya ben çocuğun burnunu açtım, senin fizyolojikte yıkadım. Güzel buharlı banyolar yaptım. Nemlendirici odasına koydum. Burnu açıldı, öksürüğü de kalmadı. Demek ki sıkıntımız buradaymış. Ya biz burnu açtık ama çocuğumuzun öksürüğü var ya da öksürüğü giderek artıyor dediğimiz noktadaysak o zaman lütfen muayenesini yaptırıyoruz. Öksürükle ilgili birkaç şey var ki orada hiç evde bekleyin demem. Bazen akşam mesela aileler arıyorlar ya da mesaj atıyorlar. Hocam bizim çocuk öksürüyor. Hemen gidelim mi, acile gidelim mi, gece vakti ne yapalım diye. Gece vakti acile götürecek birkaç şey var size, onu söyleyeyim. Bir tanesi çocuğunuzun çok hızlı sesi kısıldıysa geceliğin acile gidersiniz arkadaşlar. Orada hiç evde beklemeye gerek yok. Şunu yapabilirsiniz tabii. Olayı bir anlayana kadar soğuk buhar tutarsınız. Artık hava soğuk, dışarı böyle bir çocuğu giydirip çıkartıp soğuk hava aldırırsınız. Buradaki hafif bir ödem varsa onunla geriler. Ama öyle değil ve hızla ses kısılıyor. Çocuk böyle at öksürüğü, köpek öksürüğü dediğimiz böyle bir boğuk bir öksürük yapıyordur. O zaman lütfen zaten acile gidersiniz. Onu hiç beklemeyin. Ya da küçük bir bebeğiniz ilk 3 ayda, yeni doğan zaten her şeyi hızlıca gelişebiliyor. İlk 3 ayda, yeni doğan dönemi dışında ilk 3 aylık bir çocuk çok hızlı bir şekilde hem de kriz gibi neredeyse öksürüğe dönüyorsa lütfen götürürsünüz. Veya çocuğunuzun hani nasıl diyeyim size yüz rengi bile değişir. Buralar böyle morarmaya başlar. Benim sabah ben muayene edeyim diye bekleyip sabah karşılaştığımda çok ciddi siyanozu olmuş bir hastamız vardı. Şimdi kocaman delikanlı oldu tabii 15-16 yaşında. Ama mesela ben çok korkmuştum. Niye beni beklediler diye de çok üzülmüştüm. Geceleyin keşke acile gitseler diye. O yüzden ani gelişen öksürük, kriz gibi olan öksürük, çocuğun nefesini yani baktınız ki yani normal solunumu bu değildi. Bu çocuğun çok hızlı nefes alıp veriyor. Bu öksürük.
havlar gibi olan, ani ses kısıklığı geliştiren öksürük, renk değişikliği yapan öksürük ve mesela yardımcı kaslar diyoruz. Burun kanatlarımız bizim normalde nefes alıp verirken hiç oynuyor mu? Oynamıyor. Ama zorlu bir nefes alıp vermede görüyorsunuz değil mi? Burun kanatları açılıp kapanıyor. Hani çok koştuğumuzda yardımcı kaslarımız çalışır. Yardımcı kaslar bebeklerde de göğüs kafesindedir. Bu göğüs kafesinde bu kaburgaların arasının indiğini görürsünüz resmen. Yani çocuk o kadar oraları açmaya çalışır. Orada şekil değişiklikleri görürsünüz. Ya da buradaki çıkıntının derinleştiğini görürsünüz. Bunlara biz diyoruz ki zorlu solunum. Çocuk zor solunum yapıyor. Aman diyoruz sevgili anneler, babalar, gece vakti bile olsa acile böyle durumlarda götürüyorsunuz. Yoksa bir öksürük daha var. Onun için çok heyecanlanmıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Soğuk algınlıklarının, nezlenin bir özelliği var. İçeride bayağı sağlam tahribat yapıyor. İşte mukozayı falan coşturuyor. Salyasunluk oluyoruz. Öksürüyoruz, hapşırıyoruz falan. Virüs gidiyor bizden. Mikroplar gidiyor. İyileşiyoruz. Fakat bir türlü o öksürüğü, o şeyi rahatlatamıyoruz. Vücudumuz hemen rahatlatamıyor. Yani solunum yolu enfeksiyonundan sonra çocuğun keyfi çok yerinde, ateş yok, yemesi içmesi güzel, emmesi güzel. Buralarda hiçbir sıkıntımız yok. Ama çocuğumuzun böyle gıcık şeklinde öksürüğü devam ediyor. İşte biz buna da o kadar heyecanlanmıyoruz. Diyoruz ki büyük öksürüklü, aman solunum yolu enfeksiyonlarından sonra, çok pardon, bir sürü mesaj geliyor bu arada ama onları bir kapatalım. Bir sürü hastalık durumu geçiyor. Hastalık durumu geçtikten sonra da küçük öksürüğü devam ediyor. Ama klinik olarak bir kötüleşme yok. Hiçbir şey yok. O zaman biz ne yapıyoruz? O zaman biz diyoruz ki annesi bir 3 hafta, 4 hafta hastalıklardan sonra öksürük olabiliyor. O kadar da heyecanlanma, ama klinik durumda bir kötülük olursa hemen irtibata geçelim ya da işte hemen hastaneye gidebilirsin diyoruz. Aklınızda olsun. Başka size söylemediğim şey var mı? Bir şey daha var. Öksürük şurupları var. Şimdi mesela bazen aileler yazar. Şimdi ailelerimiz artık internetin de kullanımıyla beraber çok fazla güzel bilgiye de ulaşıyorlar. Eskisi kadar bize öksürük şurubu sormuyorlar. Eskiden bana daha fazla sorarlardı. Şimdi aileler öksürük şurubu sormuyor. Biz de öksürük şurubu yazmıyoruz zaten. Nasıl diyeyim size? Öksürüğü kesmek istemiyoruz. Şimdi öksürük ne? Bir refleks. Nasıl bir refleks? Diyor ki burada bir sekresyon var, bunun arkasından geldi. Hop, ses tellerinin oraya geldi. Öksür at. Tamam. Balgam geldi. Öksür at. Eğer ben buradaki öksürük mekanizmasını, yani vücudun o balgamdan kurtulma çabasını kesersem ne olur? O balgam aşağı iner. Ya yutarsınız ya da ufak ufak ciğerinize kaçar. O zaman ne olur? Buradaki mikropları neredeyse yani steril gibi sayabileceğimiz bir göğüs kafesine, yani ciğerlere indirmiş oluruz. Biz o yüzden öksürük şurubu sevmeyiz. Ama hocam öksürük için bir şeyler yazılıyor. Evet, yazıyoruz da onlar genelde öksürüğü rahat atlatmanız için, genelde de balgamı inceltici şeyler oluyor. Bu kolitikler değil aslında. Bir de böyle çok öksürtenler var. Ben onları sevmem. Ama balgamı biraz incelten, çocuğun özellikle faringste bir iritasyondan dolayı öksürüğü varsa o faringsi kaplayıp rahatlasın diye kullandığımız şuruplar var. Onları veriyoruz. Ama bir tarif vereyim size. Tarif vereyim. O şurup değil. Ama şuruplardan, şuruplar kadar işe yarayan bir şey. Çok da yani gıda demek istemiyorum. İlaç, bal. 1 yaşın üstündeki çocuklarda bir alerjisi de yoksa biz bal kullanıyoruz ya. Gecenin yatmadan önce kaynattınız, ılıklaştırdınız. Yani 40 derecenin üstünde biliyorsunuz bal etkileşime giriyor. Pek sevmiyoruz biz. Başka moleküller çıkabiliyor. 40 derecelik, yani rahatlıkla buranıza işte değebilecek, hani biberon derecesidir 40 derece. Sıcak olmayan 40 derecelik suyunuza şöyle yarım çay bardağını düşünün. Dolu dolu bir tatlı kaşığı, normal baldan bahsediyorum. Özel ballardan değil. Bir tatlı kaşığı balı koyup şöyle birazcık da limon sıkıp karıştırıp çocuğunuza içirebilirsiniz. Yiyebilir. Ama birazcık içmesini tavsiye ederiz. Buraları kaplayan baldan biz çok büyük fayda görüyoruz. Bal şifadır. Onu da söylemiş olalım. Tabii 1 yaşın altına vermiyorsunuz. Evet. Kabaca 25 dakika konuşmuşum.
Hemen bu konuyla ilgili. Soğan bal kürü demişler. Evet, soğan bal kürü 1 yaş üstüne rahatlıkla verebiliriz. Soğan, bal, turp beraber çok güzel işe yarar. Ben öneririm. Sorulardan konuyla ilgili soru varsa hemen size söyleyeyim dedim. Ay kıyamam. 7 yaş. Ay 15 yıl önce evet bizim hastaneye selamlar olsun. Oradan birileri el sallamış. Vallahi şimdi arkadaşlar ben de böyle hızlı acele hemen yetiştireyim diye bakıyorum. Ekstra bir soru görürsem size söyleyeyim diye konuyla ilgili olarak. Evet. Ay, kıyamam. Ciğerleriymiş, antibiyotik verdiler diyor. Şimdi şunu da söyleyeyim. Sevgili anneler babalar, antibiyotik seven bir doktor değilim. Çoğu doktor da aslında böyle bayıla yazmıyordur. Size bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Gerçekten antibiyotik ihtiyacı olan bir çocukta antibiyotik kullanılmadığı için çok kötüye gittiğini maalesef çok gördüm. Burada bazen ailelerin ya vermeyeyim de işte çocuk boşuna kullanmasın kaygısı oluyor. Çok haklısınız. Size bir tavsiyem olacak. Acil bir şey değilse genelde sizi bilen bir ya da birkaç doktora da gidiyor olabilirsiniz. Gündüz vakitlerindeki muayeneleri tercih edin derim. Çünkü çocuk aciller, ben de çalıştım. Sabaha kadar 450 hasta baktığımızı biliyorum. Toplam 3 kişi. O yüzden bazen bazı şeyler o çocuğu tekrar göremeyeceğiz. Eyvah yani ya ciddi bir şey varsa gözden kaçırmayalım gibi de hızlı yazılabiliyor. Aklınızda olsun. O yüzden acil koşullarından ziyade gündüz koşullarını eğer çocuğun acil ihtiyacı yoksa tercih etmenizi de öneriyorum. Hepinize çok sevgilerimi iletiyorum. Aklıma geldikçe, fırsat buldukça canlı yayınları yapalım diyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere.